Zara, suka nggak? Papa lihat bawa apa nih? Siapa yang mau Bawa es apa ini? Siapa yang mau es krim? Dia udah gak sabar Satu. nih guys. Ada hari ini Zara mau makan es krim. 2, 3. Mulai yuk, makan yang pertama. Mana yang mau dimakan? Waduh. Wah, sendoknya mama buka dulu ya. Asik. Ngomong bilang asik dulu. Asik. Hai. Ah, dia udah gak sabar. Ini dia. Enak? Bilang ke teman-teman, aku lagi makan es krim rasa strawberry coklat. Teman-teman mau? Ini ice cone namanya, rasa strawberry kesukaan Zara. Buka mama. Buka, yang ini mau dimakan dulu. Ini ice cone. Pesawat. Sini mau bantuin. Zara mau? Zara mau? Mau? Zara mau? Kita buka ya teman-teman es krim cone strawberry-nya. Daddy finger, baby finger, where are you? Here I am, how do you do? Wow, udah tidak sabar. Wow. Ini ice cream Minnie Mouse. Zara punya satu es krim lagi guys. Hore. Asik. Do you like it? Do you like it? The ice cream? Asik. You want this? Kasih lihat ke teman-teman. Es krimnya kasih lihat ke teman-teman. Ayo, terima kasih. Tuh, Zara lagi suapin papanya guys. Duduk lagi. Yang ini? Bimon? Buka mama. Ya guys. Ini papa pegang ya. Es krim stroberinya. Papa pegang. Papa minta. Papa. Es krim. Ini mencair. Nih, mau nggak? Wah. Dia makan. Wah. You like it? Suka nggak? Asik.
Suka? Suka? Iya. Tawarin dong teman-temannya. Kamu mau kasih teman-temannya? Jadi guys, ada Zara ini lagi suka-sukanya makan es krim. Yummy. Yummy. Nanti kalau sudah makan es krim, jangan lupa minum yang banyak ya, supaya tidak batuk, oke? Kakak. Mana? Ada suara kakak ya? Ada suara kakak. Enak? Enak? Bye-bye sama teman-teman. Bye-bye. Yang itu lebih enak. Dadah. Bye-bye. Bye-bye. Dadah kawan-kawan. Dadah kakak. Aku makan es krimnya dulu sampai habis ya. Dadah. Oke, dadah. Dadah sama kakak. Dadah. Kakak semua. Dadah semua. Dadah Assalamualaikum. Oke guys, sekian dulu ya videonya. Jangan lupa subscribe channel Zara Family. Dan jangan lupa likes-nya. Kalau suka, jangan lupa di-share ya. Dadah teman-teman. Dadah.